Bore da bobl, bore da eto. Da ni ma'n bentra bach Abar eto. Mae hi mae fuan. Rydyn ni weld hwnna, dwi hyn unwaith eto fan da. O 706, da ni weld hwnna? O 706, a bore dy syl. Dwi ni eto hwn, de. Be mae'r o'n sefyll amdan? O, ma'n bach mae fuan. Mae'n mynd wir. Dim dechrau'n taith yw, fel dyd, pentra bach Abar. Ddim di fyny am gyfeiriad y rhydd yr Abar. Ac ymhellach, bob dim oedd yn iawn. Mae'n dweud o blaen, Gwesteb ar Falls. Dwi'n meddwl caffi di wan. Ar hen garage. As y man cychwyn, lle bob tro. Eisiau gwneud pwt fel un o blaen, dwi'n allan ar hyd da. Dyn, Rhydd Falls. O. Fyny ffordd yna dyna'n mynd. Pwt arall bellach mlaen, mae'n adroiad. Mae'n rhyw hanner gan llath yn bellach mlaen. Ti'n bod y ddistaw, bobl call yn ei gwely. Fyny ffordd yna dyna eisiau mynd. Sibrwd yma, dda. O beth am yna dau bach del yn y pentra yma. Bythynod. Mae gyd efo i gerddi del. Edrych na fi. Blod sy'n bag esment yn hynna. Na un toilet. O'r cymal bach gyntaf wedi wneud. Mae'n maes parcio yma. Gwydydd Abar. Mae'n un ffordd i'r Rhydd. Dwi'n edrych bont. Fforcwyd yn eisiau mynd. Cyfeiriad yna dyn eisiau mynd. I pant yna. Mae'n bus da. Yn ffordd yna. A mae'r llwybr yn top yna. Gymryd 3 cam yn ôl yn defnyddio llwybr ar giat yn cw. Mae'n eisiau sylwi tro blaen ar ffordd i'r Owen na de. Lle mae wedi rhaid i sbio yn ôl. Mae'r lôn yn dod o gyfeiriad yna fyd. A dyma hi yn giat i. Mond i rwystro ceir Land Rovers a dim di rwystro defaid na cerddwyr nag di. Nag di. Edrych yn ôl yma. Hwlch fawr allan. Yna reit serth di. Mae lwybr yn cael ymlaen ar ei ochr yr afon, afon Anafon. Dwi'n meddwl bod rhaid i fi ddeud, ond mae'r con i rywun yn gwybod e. A dyffryn yn afon. A y gorlan yma, nes i weld ar rhaglan iolo ar S4C. Mae'n yn edrych yn braf lle mae o. Sôn am ffordd pobl yn bugeilio felly yn y gorffennol. Yn allan dda, yndi? Da, de. Edrych fel bod ni dal yn cael ei defnyddio fwy na leid, mae'n gyfal fwy na leid. Yn sôn, dyn nhw'n llawer o ddefnydd obserfellu dyn nhw yma. Dim pan nhw'n y quads o bod dim ddod i fyny i helu defaid. Mae'n sbyn nôl yma. Mae'n edrych yn braf. Sgoffa fi y dymedia Cwm Banana. Mae'n Cwm Ffrydlas yn sbyn nôl yma. Dwi wedi bod. Ti eisiau gweld hwnna? Dwi'n gwybod ti eisiau gweld hwnna. Dwi'n mwyn pam, ond serth, yndi. Mynd ffordd na, na ac dan. Ffordd yna'n mynd, ffordd na. Sbio nôl ar y llwybr. Sef ffordd ma doch. Dwi'n meddwl, de, dwi'n meddwl o pen drym, dwi'n gweld rhyw
craig neu clawdd yn fath yncw. Mae bys enwog yncw. Dwi'n meddwl o ben drym dyna. Bwredi mynd i fyny, di fyny am llun yn Anafon gynta. Di'n tynnu fyny at, dim i ben drym, ar ei llethra drym. Wedyn i fyny am Foel Grach. A'r nod ydy, beth dwi'n bwredi wneud, sydd wedi cadw yn ffafriol, y coesau cry. Dwi'n mynd fyny i Foel Grach. Posib hefyd Carneddau Llywelyn. Dwi wedi dweud dwi'n mynd i wneud o'r ha yma. Dwi'n gobeithio wneud o heddiw yma. Cyn i sydd am bicnic. Gorlach. Sŵn y mynydd. Dŵr ag adar. Fwy pwysig am byd, dim bobl. Di Foel Grach yn ganol y llun. Hwna fydd y diawl. Hwna fydd y llafar y coesau nath i fi drwy. So mae'r haul allan de. Sblynydd y mynyddoedd. Gan edrych yn ôl. Chi lwybr gwych de. Sy'n fwy o hein sa'n edrych. Dwi'n darllen yr arwydd yma de. Perigl o foddi. Perigl disgyniad dwfn. Gaeaf gall ar rhew fod yn dyna. Pwy sy'n mynd ar rhew mewn cynfa ddŵr de. A bobl gwirion dys. Ni'n gweld yna lle mae'r dŵr yn allan allan. Ni'n siŵr o rawn i ben fyma de. Lygfau pum bach gwell. Siawns. Wii! A be de? Mae'n edrych y fwy nag yn y disgwyl. Ti'n gallu reid ar rhaid, ond mynd ddim yn olaglu. Mae be mae'r camera weld. Mae'n dwllwch yna fi. Woo! Braf. Dwi'n disgwyl gweld pwll o ddwy, ddweud gwir. Na fwy na dwi'n gofio. Beth da ni eisiau neud, o hwnna lwybr bach defaid yw hwnna. Beth da ni eisiau neud, dwi'n mynd i'n ffwrcw. I mewn i gesal rhwng drym yncw a Foel Grach fyna. Siwr bod yna ffordd i fyny ffwrcw i de. Ryw dro arall allan. Ond ffordd na dwi wedi bwredi mynd. Ffordd na dyn ni'n fynd. Yn troi de. Ni'n trio dilyn llwybr a defaid. Dod i fyny o'r llyn.
Ond dwi'n gwybod trwy brofiad yn beth ffôl sy'n am di fod. Nhw'n di ddiflannu mewn dim. Dwi ar un ar y funud, ond dwi'n gwybod dwi'n am di bara ni. Dyn, ffyn ma di'r cyfeiriad dwi di dwad. Mae'n beth a bob man, a bob tro arall. Gwneud llwybr dy hun. Dwi'n dilyn yr afon i fyny dy hun. Dwi'n gweld llwybr arall ymgwydd. Ond fwy na'n lai ffordd ma dwi eisiau mynd. Mae'n rhyw fath o lwybr. Gwneud llwybr dy hun anelu am fforcw. Mae'r enfys yn diflannu o'mlaen i yma. Gael da hanner gylch gyfa. Dyna bydd yna law tu nôl fi, a felly mae'r hael. Mae'n llawer chwaith mae'n bod, fatha bod mewn cwmwl da. Dechrau enfys na. A dyma beth gyda ni yn blaena. Nath o ddweud bod yna gymylau, dwi wedi cael cymylau isal, dwi'n wedi cael dim rha yma. Mae yna gymylau isal yma, mae yna ddŵr yn nhw. Mae'n dweud, un llwybr defaid i'r llall yn mynd. Dwi'n dilyn ochr drymu fyny. Trio gadw allan lle bydd fwy o glyb. A nil yma'r hael fwy na lai. Llwybr defaid arall mynd yn eilla. Edrych allan am garag fawr edrych comneithi yn lyb trwcian. Yn dod o dros llwybra wan. Yn un y fforcw, hwnna'n amlwg yn mynd i fyna am Foel Grach, a i gymryd hwnna. Wan fydd y lladdfa'n dod e. Dim fforcw, beth sydd tu nôl fi. Iw. Hwn sy'n signo'r nerth allan o'r gweitha. Eisiau allan wrth ymwyl y pwll mawnog yna yna. Dwi'n mwyn sy'n bwll yna wan lle. A hafn mawnog am cw, hwnna eisiau allan da. Dilyn llwybr i fyny. Di gobeithio sy'n glirio chyd, o'r cymylant. Dwi'n gwffio'r tywydd na si. Jyst di fynd reit. Yndi ma'n serth. Mae di cael mewn amdana fe wan da. Mi'n ganol cwmwl yn. Mae drym i fod fwncw. Dwi'n gwybod oedd hi'n dweud amball i gwmwl heddiw de. Ac amball i gawod. Un cwmwl mor dwi'n. Yn ta waith, da ni yn ben Foel Grach. Oi, yn canol cwmwl. Troi. Ddim yn troi. Lle mae hi? Eisiau dangos y banad ys. Dwi'n gweld banad. Dwi'n gweld llwy ar rhywbeth dyn. Iechyd o gia. Iechyd. Oh, yes. Oh, bendigedig. Bechos sy'n clirio, ni gael fideos da. Fideos clir. Ond da ni wedi gwneud fyma o blaen yn y hael. Dyn ban fyma'n iawn. Dwi'n mynd am Foel Grach da. I'r cyfeiriad yma. Dilyn y wal a gewn ni weld sydd fydd pan ni'n cyrraedd ganedd y lladron. Mae'n clirio. Mae'n clirio. Dim yn y cyfeiriad dwi eisiau mynd. Fforcw dwi eisiau glirio. Dal i am gyfi lwybr dos. O, mae di mynd o. Pyn bach fwy glyb pan nes i yma tro blaen. Yn ffodus de, mae'r cerrig yma'n helpu dri. Mae'r cwmwl wedi godi rhyw ddau lathan, fe weld y llwybr o'n. Mynd i fyny am fforcw. Dach yn mynd ar goll yan, ti'n gweld y beth. A ni am y gwmwl. Mae wedi clirio am ryw 3 eiliad. Neu bwt bach, a na o'n diflannu to. Dwi'n gwybod ffordd o'n eisiau mynd yna. Sydrach nôl i gael da. Dim rhyw lawer. Dwi'n diflannu to. Mae'n dy waith fel dwi'n dyn uwch. Sa'n byd i ddangos. Mae gen i bilar yma dangos y ffordd. A hwnna.
os ydy ddilyn llwybr i fyny. Reit, mae yna gynllun yma. Dwi'n disgwyl trwy fel hyn, ond yn di Foel Grach i ddilyn y llwybr. Ddisgwyl am ryw pyn bach. Os neith i'n gwella, dwi'n dod o'r un ffordd yn ôl lawr lle dwi'n gwybod lle dwi. A troi am y berea ag adra. Ond pan ni'n deud sgwm syniad lle dwi, a mae'r llwybr wedi diflannu, mae wedi gwastadu o, ella bod hi'n agos i'r brig yma fe. Agos i'r copa. Nath y niwl godi am eiliad, de. Gweithiodd y ffordd trwy'r niwl. A llwybr yn dod â chdi yn. A, Gwyntin. Llwybr yn dod â chi i'r cwt Foel Grach. Specs ydyn nhw'n, ie. Dwi'n meddwl llawer ei landar yn chi am dripian. So bobl! Nid i'w siarad camera yma, sy'n dwyll yna. Dwi'n allan hwnna. Dwi'n allan drwy camera, dwi'n allan lloches Foel Grach Refuge. Lloches ar cyfwng hwn yn eich netir sefn ar os nos. Os gwelwch yna, bydd ydych chi'n gadael unrhyw fwyd na goffer. Cymryd chi sbwriel a ddim a ffyrchwch ar y deilad, barchu'r adeilad. Parc cenedlaethol ar yr un. Di lloches beth gyda ni da, feincio. Mae'n olaf well ar y camera nes ni'n ar y lladau fi yma. Dwi'n medru gweld bach o ddŵr rhedeg lawr fel ia. Dwi'n gweld rhywbeth yna da. Ysdyn ni'n cael gola yma doch. Video light yn hwn, gath o'n ei ola li. Dwi'n bod yn y stem yn codi yna. Dwi'n bwrw ti'n mwyn ydy. Lle dyna ys gyda ni. Lle eista. Sym tyn o beans am byd yma. Sym byd werthu cael the bwyd. Bydd hwnna'n dod da? Mae'n graffiti. A ddincia mae'n ddyrlau i gael eista ar i. Mwy graffiti. No, mae well o fod allan mewn llwch, dri. Ddim llwch heddiw, mae gyda ni niwl. Be ni fydda i ddeud, Mae'n chwarta wedi un, dwi wedi bod yma rhyw 20 munud o gwmpas y cwt. Dim di godi dim. Mas o gwynt, mas o ddim di chwthu drosodd. Os dwi'n gwybod y ffordd dwi'n mynd, hwnny, mynd fyny y ffordd cwrla. Dwi'n anghyfarwydd efo dyn. Dwi'n meddwl ti'n mynd i godi. Dwi'n meddwl beth doetha fydd. Troi nôl am adra, dwi'n meddwl, yn anffodus. Nes i peth call, dwi'n meddwl. Dwi'n mynd edrach ddim gwell o hwnna, chdi. Ie, gyd i glirio wan y diawl. Ti'n bod disgwyl mwriad. Llod i fan, handi 2 di fan, ac oedd hi'n chwarta wedi un, fath eich chi, gymryd wedi un, ni'n cychwyn lawr o Foel Grach. Yn dweud, bob tro dim yn clirio tegid y nos. Dom i fod, mae rhaid. Dom i fod. Sbi'r cymyl yma'n dod yn ôl yn y ffornig, nes i beth iawn, dwi'n meddwl. Iawn ni cael canall Llywelyn, rhyw ddwrnod arall pan sam cwmwl ar y gorwel. Ond tan tro nesa. Tara.